Jotono khulumkha. Chwng tao 40 Sabroom Assembly ni hoite chwng ekta press meet khlainai hinwi achuklaimani. Reason wngkha chwng ei 40 Sabroom ni Assembly ni je somosto Tipra Mothani warriors rok tong, chini Bubagrani sengkrak rok, joto kisa kisa bwkhao dukho nanglaijak. Bo wngkha tini ei 40 Sabroom Assembly o 29% Tiprasa tongwibo, ebong general area go chini je TCF ni borok rok support khlai tongwibo tini candidate roliya. Obono main karon. Tei obono tei chwng tabuk ekta press meet ni madhyome chwng jotono saklaini muchugo. Jehetu candidate rwjakya, baksa baksa borok sai tongo CPM o vote rwnai, baksa baksa borok sai tongo BJP o vote rwnai, taile to karon. Ang saklaini muchugo ei press meet ni bisingtwi, actually chwng kebono vote rwya, chwng Tipra Motha, Tipra Mothai tongnai. Bubagra, jehetu chwng Bubagrani dol, Bubagra je saklainai, chwng oboni moteno tongnai. Bubagra kaisano vote ta rwdi hwnkhe chwng kaisano vote rwya. Bubagra omo omo borokno vote rwdi hwnkhe chwng omono rwnai. Bo je sa, chwng omono vote rwnai. Chwng sudu Bubagrano opekha khlaijak. Tei je somosto Tipra Motha ni kormi rok tong, ba supporter rok tong, ba somorthon rok tong, ang borokno koina muchugo ei bisingtwi. Nok ta chinta khlai di, ta kiri di, ta lachi di. Chwng Bubagrani warrior, chwng Bubagrani upor biswasi, chwng somosto kisu Bubagrani upor jan pran rwnai hinwi chwng gosio, chwng kunu uanaya, chwng Bubagra je bini je planning tong, chwng o planning ni upor biswasi. Ang kha khlaio, nok kunu ta kiri di, ta lachi di, ba kaisabo kunu bibranto ta wng di, baksa baksa opoprochar khlai tongkha. Je Tipra Motha le CPM bai jut wng thaka, Tipra Motha le BJP bai jut wng thaka. Chwng erokom ya tabukbo, chwng dorkar wngkha le kaisano vote rwya tongnai. Koyek din nasindi, je somosto somorthon rok tong, koyek din nasindi, chini Bubagra press meet khlai saklainai, to khlainai, to khlaiya. Ta ang koijaknai tabuk, chini je YTF ni district ni president Jibon no kisu korok larwkdi hwnwi. Hambai joto social media rokno. Chini YTF ni central je decision samani chwng obo joto village ni. Chini 40 Sabroom Assembly o 11 ta VC tongo. O 11 ta VC ni chini joto leader rok phaijak. Chwng tini je decision laha Maharaj ni je loge tong. Chwng Maharaj ni loge no tongnai. Chwng CPM bo thangya, chwng BJP bo, chwng CPM bo thangya, chwng BJP bo thangya. Chini imang wngkha, chini Greater Tipraland, o Greater Tipraland chobano chwng tongnai. Chini Maharaja tamoni bagwi chwng nai candidate ya chwng sawibo manya. Tai oboni bagwi chwng chini Tipra Mothani central ba chini je senior leader rokni dara chwng request khlaio, chwngno kisa omono bekha khlai khlai kaham wngnai, chwng lukurok bai bo chwng samana tai. Tai omono hwnai je 40 Sabroom o kaisa opoprochar choli tongo. Omo wngkha Tipra Motha BJP no chubanai, Tipra Motha CPM no chubanai, obo sompurno bul. Tipra Motha kebono chubiya, Tipra Motha, Tipra Motha ni line o tongnai. Chini imang wngkha Greater Tipraland, je borok chini Greater Tipraland support khlainai, chwng 40 Sabroom o chwng bono chubanai. Omono hwnwi ang joto social media tei ani khani hamjakma tei sibai joto lukurokno ang omono kok kwcharni muchugo. Chwng CPM bai thangchikya, BJP bai thangchikya, joto Bubagra no narai tongjak, chwng joto kebo jaga ta thangdi, nijini jaga nijini thangdi. Hambai. Tabuk nongni bwskango ang TCF ni wngwi kisa kok khna rwdi hinwi sai khna rwdi ang koinai chini Burun Palna. নমস্কার, সমস্ত YTF এবং আমরা TCF এর পক্ষ থেকে সকলকে নমস্কার। আমাদের যে 40 সাবরুমের যে সমস্ত এই সমস্ত আমাদের যে কার্যকর্তারা আছেন সবাই যে YTF এবং TCF এর যে হতাশ হবার কোনো কারণ নেই। আমাদের প্রার্থী না দিলেও আমাদের কোনো অসুবিধে নেই। আমাদের মহারাজা যে নীতি আদর্শ, সেই নীতি আদর্শকে আমরা সামনে রেখে যেদিকে আমাদেরকে ওনারা যে নীতি আদর্শের আমরা যখন এই তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছি, সেই তিপ্রা মথার যে সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যোৎ মাণিক্য, আমরা সেদিকে আমরা সবাই এগোবো সেই পথে। যে বামফ্রন্ট আর যে কংগ্রেস, CPM, BJP যারা অপপ্রচার করছে, যে বুথে বুথে তাদের সঙ্গে অ্যালায়েন্স হয়েছে, এরকম যে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি বা প্রলোভন দিচ্ছে, সেদিকে আমরা ধাবিত না হয়ে আমাদের বুবাগ্রা যা সিদ্ধান্ত নিয়েছে, আমরা সেদিকে সবাই ধাবিত হব। এই আশাটুকু রেখে সমস্ত টিসিএফ এর পক্ষ থেকে যত বাঙালি বলেন, পাহাড়ি বলেন, সবাই আমরা সেদিকে আশা রাখবো। বুবাগ্রা যেদিকে সিদ্ধান্ত দিবে, আমরা সেদিকে সে মোতাবেকে আমরা সাপোর্ট দেব। এই কথাই বলে সবাইকে আবার ধন্যবাদ জানিয়ে, তিপ্রা মথা জিন্দাবাদ, মহারাজা।